May I have your attention, please? Worship will be starting in 1 minute. Please take this opportunity to prepare your hearts for worship and to be seated. And don't forget to put your cell phones on silent. presensia. Danki Señor. Un bon dia. Un felis djadumingu pa kada un di boso akinan. Ku Señor bendishoná kada un di boso i yena boso ku su plenitut manera e so por hasi esaki. Esnan ku ta skucha nos tambe, bon bini na e momento di alabansa aki, e momento di ora di poder. Un felis djadumingu pa kada un di boso ku ta skucha unda parti di mundu ku boso ta i unda parti na Kòrsou ku boso ta tambe. Share, mi ta pidi boso share e página aki ku boso konosínan, boso amigunan i pa nan tambe ser bendishoná e djadumingu aki. Salmo ocho, tres te ku kuater ta bisa, Mirando bo shelu, trabou di bo dedenan, luna i streanan ku bo a fiha aya, kiko hende ta pa bo kòrda riba dje, yu di hende, pa bo sinti p'e? Amen. Señor den su majestad, den su poder a corda riba nos cada un di nos. E ta stima cada un di nos. Y nos ta yama Dios danki pa e ta un Dios asina, un Dios amoroso, un Dios bondadoso. Y nos ta cuminsa awe me hinta cu nos alabansa cu ta bisa, Adora bo, o Señor, mi ke adora bo. Pasobra tur loke cu tin den nos, nos ke adora bo. No tin nada mas. Nos ke duna na bo ku ta bo adorashon i alabansa. Adorá bo, o Señor. Adorá bo. Laga nos lanta para, asina nos por duna e adorashon aki di henter nos kurason na Señor. Adorá bo, mi ke adorá bo. Kada bia di nobo unikamente mi ke adorá bo. Bendishoná bo, mi ke bendishoná bo. Bo, mi ke adora bo, mi ke adora bo. Kada bia di nobo, kada bia di nobo unicamente mi ke adora bo. Bendiciona bo, bendiciona bo, mi ke bendiciona bo. Pero no tin nada mas den mi, pero no tin nada mas den mi, mi ke bendiciona bo. Mi ke alsa bo, Señor, mi ke alsa bo. Señor, mi ke alsa bo. Bis'é, laga abo goberná mi bida, laga abo goberná mi bida, mi Señor. I adorá bo, alsa bo mannan, i adorá bo, i alsa bo, i alsa bo. Cuenten mi curason y adora bo, y adora bo. I alsa bo fo'i profundidat, fo'i profundidat di mi ser i adorá bo, i adorá bo, i alsa bo. I adorá bo i alsa bo fo'i profundidat, fo'i profundidat di mi bisele mi ke adorá bo Señor i adorá bo i alsa bo. Cuenter mi curason y adora bo y alza bo. Fo'i profundidad di mi ser, fo'i profundidad. Fo'i profundidat di mi ser. Fo'i profundidat, fo'i profundidat di mi ser. Un aplauso pa bo Dios. Oh, e meresé tur adorashon, e meresé tur alabansa. Gloria na su nomber awe meinta. Gloria na nos Señor. Oh sí, Señor. Digno bo ta, oh Señor, digno di wòrdu alabá. I nos ta sigui kanta ku abo so meresé tur honor i gloria. Abo so, Señor. Abo so, abo so meresé tur honor i gloria, o Señor. Bo meresé tur alabansa di nos kurason, o Señor. Risibí nos adorashon i alabansa, pasobra abo ta nos Dios. Abo ta nos Rei, abo ta nos Salbador i abo ta nos Redentor. Danki, Señor. Abo so meresé tur e gloria, meresé alabansa. Fo'i mi kurason, fo'i mi kurason. Abo so, Señor. Abo so Meresé tur e gloria, meresé alabansa. Fo'i mi kurason. Pone bo man riba bo kurason, bis'é, Mi ta kanta pa bo. Mi ta kanta pa bo ku henter mi ser. Duna bo e gloria ku bo meresé. Alsa bo man bis'é, Bendishoná, bendishoná ta bo nòmber, o Señor. Nos ta kant'é un bia mas, Abo so, abo so meresé tur e gloria, meresé alabansa. Fo'i mi kurason. Abo so, si Señor, abo so, Señor. Abo so meresé tur e gloria, meresé alabansa. Fo'i mi kurason. Bo ta bo man un bia mas riba bo kurason. Mi ta kanta pa bo ku henter mi ser. Duna bo e gloria ku bo meresé. Alsa bo mannan na bo Señor, bis'é bendishoná. Bendishoná ta bo nomber, o Señor. Nos ta kanta un bia mas. Mi ta kanta pa bo. Mi ta kanta pa bo ku henter mi ser. Duna bo e gloria ku bo meresé. Bendishoná, Señor. Bendishoná ta bo nomber, o Señor. Mi ta kanta pa bo. Nos ta kanta pa bo, mi amado. Mi ta kanta pa bo ku henter mi ser. Duna bo e gloria. Bendishoná ta bo nòmber, Señor. Bendishoná ta bo nòmber, o Señor. O Señor, si sea alsá, o Señor. Bendishoná ta bo nòmber, o, o Señor, risibí tur honor i gloria di nos kurason, o Señor. Bendishoná ta bo nòmber, o, o Señor, bo ta digno, digno, o Señor. Bendishoná ta bo nòmber, o. Bo ta nos úniko Dios, o Señor, i nos ta alabá bo, Señor. Bendishoná ta bo nòmber, o. O Señor, sea halsá i bendishoná pa semper. Bendishoná ta bo nòmber, o Señor. Aleluya. Gloria na nos Dios. Gloria na nos Dios. I mientras nos a sigui engrandesé, nos no por keda sin kanta e kantika aki. Ki grandi nos Dios ta! Ki grandi nos Dios ta! Bo ta di akuerdo ku mi awe mehinta? Ki grandi nos Dios ta! Oh, e ta fiel! Oh, nos Dios ta amoroso i bondadoso i nos ta kanta p'e, pasobra e ta digno di risibí tur nos adorashon. Oh, sí, Señor, ki grandi nos Dios ta! Ki grandi Dios ta! Ban kant'é, ban kant'é! Ki grandi Dios ta! Tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta, ki grandi, ki grandi nos Dios ta. Ki grandi Dios ta, ban kant'é, ki grandi Dios ta, tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta, splendor di e gran Rei, splendor di e gran Rei, bistí ku majestat, bistí ku majestat, laga mundu henter regosihá den dje, e lus, e lus ta rondond'é. E skuridat ta bai, e skuridat ta bai. Ta tembla pa su bos, ta oi di temor. Ki grandi, ki grandi Dios ta. Ban kant'é ki grandi Dios ta. Tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta, pa semper e lo te, pa semper e lo te. E Dios di eternidat, e Dios di eter, prinsipio i e fin, prinsipio i e fin, prinsipio i e fin. Dios ta tres, Dios ta tres den un. Spiritu Tata Yu, Spiritu Tata Yu, E lamchi e leo, e lamchi e leo. Ki grandi nos Dios ta, ki grandi Dios ta. Ban kant'é ki grandi Dios ta. Tur lo por mir'é. Ki grandi Dios, ki grandi, ki grandi Dios ta, ki grandi Dios ta. Ban kant'é ki grandi Dios ta. Tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. I ripiti ku mi, Halsa mi man. Halsa mi man. Duna bo gloria. Halsa mi bo pa adora bo. Alaba bo Dios. Alaba bo Dios. Bo merece. Un bia mas. Alsa bo mannan awe meinta na bo Dios. Alsa man. Duna bo gloria. Alsa mi bo pa adora bo. Alabá bo Dios, alabá bo Dios, bo meresé. Dios riba tur Dios. Dios riba tur Dios, bo ta digno di alabá. Mi alma ta kanta, mi alma kanta ki gran di Dios ta. Un bia mas, Dios riba tur Dios. Dios riba tur Dios, bo ta digno, bo ta digno di alaba. Mi alma canta, mi alma canta, ki grandi Dios ta, ki grandi Dios ta, ki grandi Dios ta, ki grandi Dios ta. Ban cant'é ki grandi Dios ta, tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta, ki grandi Dios ta, ki grandi Dios ta. Ban cant'é ki grandi Dios ta, tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. I nos ta bai ripití un bia mas. Halsa bo mannan na bo Dios awe meinta. Halsa mi man, duna bo gloria. Halsa mi bos pa adorá bo. Alabá bo Dios, alabá bo Dios, bo meresé. Un bia mas, un bia mas, halsa bo mannan na bo Dios. Halsa mi man, duna bo gloria. Halsa mi bos pa adorá bo. Alabá bo Dios, alabá bo Dios, bo meresé. Dios riba tur Dios, no tin niun manera dje. Dios, Dios riba tur Dios, bo ta digno, bo ta digno di alaba. Mi alma canta, mi alma canta ki grandi Dios ta. Dios riba tur Dios. Dios riba tur Dios, bo ta digno di alaba. Mi alma, mi alma canta ki grandi Dios ta, ki grandi, ki grandi Dios ta. Ban cant'é ki grandi Dios ta, tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta, ki grandi, ki grandi Dios ta, ki grandi Dios ta. Ban cant'é ki grandi Dios ta, tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. Aleluya. Aleluya. Tur lo por mir'é. Ki grandi nos Dios ta. Oh si Señor, bo ta grandi, oh Señor. I nos ta sigui. O si, nos ta invitá Señor a meme hende. Pa bin biba meimei di nos, pasobra kaminda su presensia ta, e ta kambia, e ta kambia e atmosfera. Si bo ta tristu, e lo konsolá bo. O pidié bini, bini duna nos forsa. Ku nos meresé, ku nos mester di dje. O sí, Señor. Bini, Señor. Bini, Señor. Bin biba meimei di nos i supla bo rosea riba nos. Risibí nos alabansa i nos adorashon, i nos adorashon ku bo ta meresé. meresé mas ku tur otro kos. Bini Señor un bia mas, bini Señor. Bini Señor, bin biba meimei di nos Señor, bin biba meimei di nos i supla, i supla bo rosea riba nos. Alsa bo mannan bisia i be risibí, risibí nos alabansa i nos adorashon ku bo ta meresé mas ku tur otro kos. Señor, oh Señor, nos ta sinti bo presencia i ta p'esei, sí, ta p'esei nos ta canta. Zwaai bo mannan na bo Señor. Gloria, aleluya. Señor ta meimei di nos. Oh, ki Dios tan tremendo nos tin. Gloria, aleluya. Señor ta meimei di nos. Oh, ki Dios tan tremendo nos tin. Nos ta canta un bia mas. Bini, Señor. Bini, Señor. Bin biba meimei di nos i supla bo rosea riba nos. Ricibi nos alabansa. Ricibi nos alabansa i nos adorashon ku bo ta meresé mas ku tur otro kos. O Señor, nos ta sinti bo. O Señor, nos ta sinti bo presencia. I ta p'esei, sí, ta p'esei nos ta canta. Gloria, aleluya, gloria, aleluya. Señor ta meimei di nos. Oh, ki Dios tan tremendo nos tin. Gloria, aleluya. Señor ta meimei di nos. Oh, ki Dios tan tremendo nos tin. Gloria, aleluya na Señor. Gloria, aleluya. Señor ta meimei di nos. Oh, ki Dios tan tremendo nos tin. Gloria, aleluya. Señor ta meimei di nos. Oh, ki Dios tan tremendo nos tin. Oh, ki Dios tan tremendo nos tin. Oh, ki Dios tan tremendo nos tin. Ricibi nos alabansa y adoracion. Oh, ki Dios tan tremendo nos tin. Nos corazon ta yen di gratitud na bo, Señor. Ki Dios tan tremendo nos tin. Nos ta gradeci bo pa tur loke bo ta nifica pa nos. Ki Dios tan tremendo nos tin. Ricibi nos alabansa y adoracion. Oh, ki Dios tan tremendo nos. Y nos ta bisa bo reina pa semper, oh Dios. Oh, ki Dios tan tremendo nos tin. Oh, sí, Señor. Ricibi nos adoracion. Un aplauso mas fuerte pa nos Dios awe meinta. Oh, sí, e ta digno. E ta digno, e merece tur nos adoracion. Danki, Señor. Danki, Señor. Y nos ta bay pidi e Spiritu Santo di Dios cu ta un bendicion, un bendicion asina grandi cu Jesus a laga pa nos atras, pasobra e ta esun cu lo guia nos, e ta esun cu lo restaura nos. Y nos ta pidi El, bini Spiritu, ata nos aki. Ata nos kurpa aki. Nos ta invitá bo pa bo bin bin biba. Biba den nos, reina. I no laga nos mes kana, sino abo kana via di nos, o Señor. Duna nos e forsa. Duna nos e dominio propio. O Señor, duna nos di bo amor, asina ku nos por resplandesé esaki, o Señor. O Señor, bini, o Señor. Bin, Spiritu, bin, yena mi, o Señor, ku bo gran unshon. Bin, Spiritu, bin, Yena mi, o Señor, ku bo gran unshon. Purifica mi, purifica mi, laba mi, renoba mi, sana mi, o Señor, ku bo poder. Purifica mi, laba mi, renoba mi, sana mi, o Señor. Mi ke ta di bo Dios. Nos ta invita e Spiritu mia mas bini. Bin, Spiritu, bin. Yena mi, o Señor. Yena mi, o Señor, ku bo gran unshon. Bin, Spiritu, bin. Bin, Spiritu, bin. Yena mi, o Señor, ku bo gran unshon. Bisele purifiká mi, purifiká mi, laba mi, renobá mi, sana mi, o Señor. Ku bo poder, Señor, Ku bo poder. Purifiká mi, o Señor. Purifiká mi, laba mi, renobá mi, sana mi, o Señor. Mi ke ta di bo Dios. Purifiká mi, purifiká nos, Señor. Purifiká mi, laba mi, Renoba mi, sana mi, oh Señor. Ku bo poder purifica mi, purifica mi, laba mi, renoba mi, sana mi, oh Señor. Mi ke ta di bo Dios. Oh sí, Señor, ata nos aki. Oh Señor, mi ke ta di bo Dios. Tuma nos kurason, tuma nos ser. Oh Señor, mi ke ta di bo Dios. Aleluya na Señor. Danki Spiritu. Danki Spiritu Santu. Mi rumannan felismente, Dios bendiciona cada un di boso. Awe meinta alabando Señor, glorificando su santo nomber y pidiendo su presencia, su Spiritu Santo pa ta hunto cu nos, pa yena nos, transforma nos, purifica nos. Awe meinta mi ke comparti e. historia aki pa nos drenta den un palabra di orashon, presentá nos kasonan dilanti Señor. Tin asina tantu petishon ku a drenta. I e historia aki ta mustra e fe di un muhé, anto kiko e fe aki por hasi. E historia aki ta den Marko 5, ku ta di versíkulo 21 te 34, pero mi ta bai purba di nara e parti promé, kaba nos ta drenta den e historia. Hesus ta kanando i un ofisial di snoa ta yega serka dje, Jairo, pasobra su yu ta malu. E ke pa Hesus bai kuné su kas Pone man riba e yu pa e yu aki sana. Pasobra e tabata sa ku Dio, Hesus tabatin e poder ei. Hesus tin e poder ei. Kanando pa bai ku Jairo, den e multitut ku ta siguiendo Hesus, nos ta topa un señora ku ta sufri, tabata sufri diesdos aña largu di derame di sanger. E no tabata mag di ta den hende, pasobra e leinan no ta permití pa e ta den hende pasobra e ta impuru. Pero e muhé aki den e multitut, riskando su bida, ta gatia abou pasobra e ta bisa, anto mi ta lesa na 27 bin ariba, ora ku el a tende tokante di Hesus, Na 25 i un muhé ku 12 aña largu tabata tabatin un derame di sanger i ku a sufri masha na man di hopi dòkter i ku a gasta tur loke e tabatin sin ku el a wòrdu yudá, ma mas bien a bira pió. Ora ku el a tende tokante di Hesus a aserk'é den e multitut ku tabata su tras i mishi ku su mantel. Pasobra el a bisa, Si mi djis mishi ku su paña, lo mi bira bon. E no a bisa si el mishi ku Hesus pasobra e lo a hasi Hesus impuru. Konforme e lei, e mishi ku un hende, e hende ta bira impuru. Ke men di, e ta bisa di si mi djis por mishi ku su mantel, djis mishi ku e paña, lo mi bira bon. I mes ora su derame di sanger a stòp. I el a sinti den su kurpa ku el a kura di su aflikshon. I mesora Hesus, kende a sinti ku den su mes ku poder a sali for di dje, a bira wak den e multitut i a bisa, Ta ken a mishi ku mi paña? I su disipelnan a bis'é, Bo ta mira e multitut ta pusha bin riba bo i bo ta bisa ta ken a mishi ku mi? Awendia nos lo bisa Señor, ban serio, ku tur e hendenan aki tur ta pushando bo na tur banda, bo ta puntra ken a mishi ku bo? Pero Hesus a wak rònt pa mira ta ken a hasi esaki. Pasobra Hesus a sinti e diferensia den tur e hendenan ku tabata push'é di tur banda i e toke di e muhé aki ku no a mishi kuné, e muhé a mishi ku su mantel. Anto Hesus a bi e muhé ora ku el a E muhé tur spantá i na temblamentu, sabiendo kiko a sosodé kuné, a bin i a tira su kurpa bou su dilanti i a kont'é tur e bèrdat. I el a bis'é, Mi yu, bo fe a salba bo, bai na pas i sea kurá di bo aflikshon. E muhé no a mishi ku Hesus, e muhé a mishi ku su mantel. Pero e toke di fe aki, e konvikshon ku Hesus por a hasi e diferensia. Si mi djis mishi ku su mantel, awe mi hinta. Si mi por djis mishi ku su mantel, lo mi ta kurá. Anto e fe ei a saka poder for di Hesus. E fe ei a kur'é. I awe mi hinta nos di presentá tur e. Kasonan aki dilanti Hesus. Kada un di nan nos ta depositá den e ka di orashon. Paso kada un a bin ku e konfiansa aki. Kada un a bisa Hesus, Awe mi ta mishi ku bo zòm. Si mi por djis mishi ku bo zòm. E no a tene e zòm. Mi sa ku boso ta komprondé lunda mi ke bai. E no a tene e zòm. E no a mishi ku Hesus. E no a tene Hesus. Su fe tabata si mi por djis mishi ku loke ke tin. Si e paña ke tin bisti mi por djis mishi ku e zòm ei, mi sa ku lo mi ta saná. Anto awe mi hinta kada un. ku a pone nan konfiansa den Hesus, kada un ku ta bisa, Awe mi hinta, mi ke mishi ku e zòm. Mi ta presentá tur e nòmbernan promé ku a yama den studio, bisando, Ora ku Hesus ta puntra ta ken a mishi ku mi, ken ta esun ku a mishi ku mi zòm, paso poder a sali fo'i mi. Anto tur esakinan, tur e personanan aki a bisa, Señor, ta ami. Señor, ami a mishi ku bo zòm pasobra mi sa ku abo por hasi diferensia den mi bida. Mi sa ku abo por obra maravianan. Mi sa ku mi no tin ku mester tene bo, mi sa ku mi djis mishi ku bo zòm awe meinta, abo lo hasi diferensia. Awe meinta nos ta pone Aquiles dilanti Señor su trono. Ku a mishi Señor ku Señor su zòm. Huize Habai kompleto, Moria, Ivan, Bebe Royer, Madeline, Menky Royer, Juni Genaro Balentin den blòk ocho A, Sherwin, Arturo, Etselin, Ruth, kada un tokando e zòm di Hesus awe meinta, Violet, Valerie, Vilma, Melba, Andrey i Gwendeline, Solange Sofia, Mai Ubalda, Ralph Alberto, Bernitza, Rodolfo Inesia, Elaine, Solange, kada un bisando Señor a ta mi aki, ta ami Señor, ta ami a mishi ku bo, ta ami a toka bo zon pasobra mi mester di bo awe meinta. I awe meinta nos ta bai pidi pa esakinan promé. Despues nos ta presentá e otro petishonnan ku tambe ku tambe ta pidiendo Señor pa toka nan. Tambe ku a topa toka zòm di Señor, pero ku a duna e petishon aserka. Nos ta bai den orashon pa e nòmbernan aki, pa kada un ku a toka Señor su zòm awe meinta. O Señor Dios, awe meinta nos ta dilanti bo trono. Señor, nos ta yama bo danki, Señor. Nos ta alabá bo nòmber. Nos ta glorifiká bo pasobra abo ta Dios. Awe me hinta, Tata, kada un di e nòmbernan aki presentá, kada un ka bisa, Ta ami, ta ami a mishi ku e zòm di Hesus su bisti. Ta ami, Señor, tin e fe aki, ku si mi djis mishi ku su zòm, e lo obra maravianan. Awe me hinta kada un dje nòmbernan, kada un dje personanan aki. Laga nan por eksperensiá bo presensia. Laga nan por eksperensiá bo maravianan. Laga nan por eksperensiá e poder ku a sali for di Hesus awe me hinta. Laga ku nan, Señor, por wòrdu saná di tur loke ku nan tin, i ku Tata Santu abo Su nòmber por wòrdu glorifiká. Kada un, Señor, manera ku e muhé tabata gati abou pa djis mishi ku e zòm sabiendo ku einan tin poder, einan tin solushon. Awe meinta nos ta bini dilanti Bo trono di grasia ku e konvikshon aki, ku e sertesa aki, ku e siguransa aki, Ku abo lo rekompensá e búskeda, ku abo lo rekompensá nos fe. Mene Hesus a bisa, Bo fe a salbá bo. Awe meinta, fe di kada un di esnan ku a yama bisa, Señor, ta ami. Ami mester di bo, Señor. Abo toka nan di un manera speshal awe meinta. O Señor, nos ta glorifiká bo nòmber, nos ta halsá bo i nos ta pidi bo pa bo intervení den kada un di e situashonnan aki, Señor. O Tata Santu, nos ta adorá bo awe meinta. Gloria na bo nomber, Señor. You are Alpha and Omega. We worship you, O Lord. You are worthy to be praised. You are Alpha. You are Alpha and Omega. We worship you, O Lord. You are worthy to be praised. We give you all the glory. E ta tur kos. E ta komienso i fin. Sin dje nada nos por. I awe meinta mi kurason ta pa nos ador'é, pa nos alab'é, pa nos bisa, Señor, abo meresé tur loke ku nos tin. Nos ta adorá bo ku tur loke ku nos tin. I nos ta pidi bo tambe, Señor, i nos sa ku abo por. Nos sa ku abo tin e poder aki. I awe meinta e petishonnan ku a drenta ta, Maritza ta pidi Dios san pone su man sanador riba su nieta ku tin alergi basta pisá. O Señor, abo tuma kontròl dje situashon aki, abo pone bo man riba e chikitin aki. I nos sa ku awe meinta tambe ta toka e zòm di nos Señor su bistí. Nos tin famia Winster ku ta presentá nan su kas, matrimonio, su yunan. Nos tin Giselle ku ta pidi orashon pa salbashon. Nos tin petishon pa orashon pa Juni Balentin, Danilo Merced, Felix Narvaez di bloki blòk seis i blòk ocho A den Bon Futuro. Nos tin Vilma ku ta pidi orashon pa su matrimonio i nos tambe Ruth ku ta. Bisa ku ta e a touch e zòm di Señor su bisti. Nos ta presentá Taychey i Pauline dilanti Señor su trono awe meinta tambe, pa Señor pone su man sanador riba dje, meskos nos ta pone Priscilla tambe pa Señor tok'é di un manera speshal, pa Señor ungi e dòkternan ku tin ku atendé kuné i pa Señor duna Carla fortalesa pa por pasa den e situashon aki. Kada un siguiente petishonnan ta petishonnan. Pa sanashon. E ruman aki baby ta pidi pa sanashon i tambe pa su famia. Nos tin Ligia Smith, nos tin Rinelma Sommer ku ta pidi salú pa su yunan i su famia. Nos tin Laura Hato ku tambe ta pidi pa su salud i tambe su famia kompleto. Nos tin Gwendoline ku tambe ta pidi pa sanashon i tambe pa su kas di famia. I pa sanashon di Gwendoline Sofia. Melba ta yama danki pa su wowonan ku ta bayendo bon i e ta pidi Dios alabes pa lant'é bèk pa sirbi Señor i e por duna ku e por duna e testimonio kiko Dios a hasi p'e. Awe me hinta kada un di nan tambe ta touch e zòm di Señor su bisti awe me hinta i nos ta bai Den orashon pa e parti aki, kantando un kuplet mas di We Give Him All the Glory. You are Alpha and Omega. We worship you, O Lord. You are worthy to be praised. You are Alpha. You are Alpha and Omega. We worship you, O Lord. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We worship you, O Lord. You are worthy to be praised. We worship you, O Lord. You are worthy to be praised. Aleluya. O Señor, di berdad, Abo ta digno di wordo alabá. Abo ta digno di wordo alsá. Abo ta digno, Señor, pa nos glorifiká Bo nòmber. Yahweh mainta, Señor, nos ta dilanti bo trono. Un bia mas pa intercede pa cada un dje peticionnan aki. Cada un cu a confia cu dis touch e zom di bo bisti, nan lo wordo sana. Awe mainta, Señor, cada un di nan nos ta presenta dilanti bo trono. Cada un cu ta malo, mescos cu e muhe cu tabata tin derame 12 aña largo. Awe mainta nan ta zòm, nos ta touch e zòm di bo bistí, Señor. Pidiendo abo, Tata, pa abo obra, pa poder sali for di bo, pa abo, Señor, toka di un manera speshal kada un awe mainta ku ta bisa bo ku nan mester di nan sanashon. Tata Santu, abo konosé kada un di nan. Abo sa ken nan ta. I nos sa, Señor, ku abo tin e poder ei. Ku nos sa, Señor, ku abo ta kla i kapas pa obra den nan situashon. P'esei kada un presentá awe meinta, Señor. Abo toka nan di un manera speshal. Meskos ku a sosodé ku e muhé ku a tin e derame 12 aña, Señor. Dismishiendo ku e zòm di bistí di nos Señor. Poder a sali for di dje, el a wòrdu saná mesora. Awe meinta nos ta konfia, Señor, ku miéntras nos ta resando, abo a bisa nos promé ku nos kaba di papia i abo a kontestá. Ku awe meinta, Señor, kaminda ku nan ta, ku abo, Señor, lo toka nan awe meinta. Ku Señor Dios nan lo wòrdu saná den e nòmber di Kristu Hesus. Ku awe meinta, Señor, nan por eksperensiá bo poder den nan kurpa, Señor. I ku Tata Santu bo nòmber por wòrdu glorifiká. Kada un ka pidi bo, Señor, pa liberashon pa nan famia. Kada un ka pidi bo, Señor, pa abo obra den nan matrimonio, den nan situashon finansiero. Tata Santu, esnan den bon futuro ku abo por toka nan di un manera speshal. Nan tambe ta mishiendo ku e zòm n'e momentunan aki, Señor. Laga ku Tata Santu nan por eksperensiá Bo poder, e poder transformador, Señor, ku por transformá nan. Ku kada un petishon ku nan tin riba nan kurason, Señor, ku Abo, Señor, por otorgá nan esaki. Awe meinta, Tata Santu, nos ta pidi Bo pa kada un den e sala aki tambe, ku ta mishiendo ku Bo zòm n'e momentunan aki. O Señor Dios, Abo lesa nan kurason. Abo lesa nan petishon. Abo Tata Santu obra den nan situashon, Señor. Awe meinta nos ta glorifiká Bo nòmber, Tata. Nos ta halsá Bo. Nos ta bendishoná Bo nòmber santu. I nos ta bisa Bo, Señor, ku Abo so. Abo ta Alfa i Omega. Abo ta prinsipio i fin. No tin manera Abo, Señor. Nos sa ku Abo por tur kos. I nos sa, Señor, ku Abo ta skuchando nos. Nos sa ku Abo ta kontestando nos na e momentunan aki. I nos sa, Señor, ku Bo presensia ta akinan. Toka kada un na e momentunan aki, Señor. Kada un den e sala, kada un na kas, kaminda ku nan ta den nan nesesidat, Señor. Awe meinta nos ta yama Bo danki, Señor. Danki pa loke ku Bo ta hasiendo. Danki pa loke ku Bo ta hasiendo na e momentunan aki, Señor. Danki pa bendishoná nos ku Bo presensia. Danki, Tata Santu, pa laba nos limpi awe meinta. Danki, Señor, nos ta yama Bo. Den e nomber di Cristo Jesus. Sí, Señor, bo ta digno di ser alabá. Awe mainta, E muher aki su fe a wòrdu rekompensá. Pasobra e di, M'a tende ku Hesus ta pasa. E di, Mi ta bai kaminda Hesus ta pasa. Hende a yama bo e mainta, pero abo a sali bo kas pa bo topa Hesus awe mainta. I bo a bisa, Mi ta bin i mi ta touch Hesus awe mainta. I bo a penetra den e multitut. Mi sa kisas bo a laga kos di hasi para un banda awe mainta. Bo ta den otro plan pa hala na un banda. Bo di mi ke un toke di Señor awe mainta. Mi mester di un touch di Señor awe mainta. I e toke ei Señor no ta neglish'é. Awe mainta, ruman mi ta invita bo ku e kaha di orashon. Nos ta bai resa awe mainta. So den e lugar aki, tur hende ku awe ta bini su breakthrough, e ta bini su salbashon awe mainta. Su salbashon. Bo bida ta biniendo bek. Bo goso ta biniendo bek. Bo milager ta na kaminda pasobra bo a konfia Dios awe mainta. I Señor Dios lo no laga bo na bèrgwensa. E muher a touch loke ta touch Hesus, el a wòrdu saná. E di e palabranan aki, Si mi dis touch e zòm di su bistí, Lo mi ta kompleto i saná. Tende bo mente biba den e sala aki, bo tin e pensamentu, bo tin e deseo, Señor, den e sala aki saná mi awe mainta. Ma bin, Señor, den e konvikshon di fe. Si bo touch mi, Señor, e sangramentu lo para. Tende bo mente emoshonalmente bo ta sangrando. Tene bo meinta, bo poder ta bayendo laga bo. Bo forsa pa sigui lucha ta kabando bo meinta. Tene bo soñonan ta muriendo. Tene bo meinta, bo famia, bo finansa ta sangrando. Tene bo su relashon ku Dios ta muriendo. Tene bo meinta, Señor, mi tin tantu aña den sirkunstansha asina aki. Pero e mainta mi ta kere por hasi diferensha den mi bida. Si bo ta e persona bo e mainta, bo tin mester di un toke di Señor bo e mainta. Pa bo mes, pa bo kas, pa bo yunan, pa bo sernan stimá. Bo mester di un milagro bo e mainta i bo ta kere Dios. Ruman, bo ta bin ku e kaha di orashon bo e mainta, bo ta hinsa bo man i bo ta touch loke ta touch Hesus bo e mainta. Señor su man ta riba e kaha aki. E di, Ora mi rèk mi man, kien por hala mi man atras? Tur hende a bai mainta, Ruman, bin, bin ku e kaha di orashon a bai mainta. Bo ke bisa Señor algu a bai mainta, mi ruman? Ke bo ke bisa a bai mainta? Pa mi por touch su bistí. Señor a bai mainta, e di ta mi, Señor. E ta touch loke abo ta touch awe mainta, Señor. Ku e muher aki por sinti e momento aki vigor. Fortalesé manera nunca promé, Dios. Laga sanashon, laga pas, laga salbashon, liberashon. Bo plannan flui den dje awe mainta, Señor. Ke por bisa mi a buska Señor i mi a wòrdu toká. Tok'é mainta Señor. Tok'é mainta Señor. Danki p'e touch awe mainta Señor. Den e nòmber di Jesus. Mi yu, bo fe a salba bo. Bo fe a kambia bo sirkunstanshanan. Bo fe a libra bo awe mainta. Keda bendishoná den e nòmber di Jesus. Juene mas awe meinta. Ruman awe meinta. Bo tambe ke toka Señor. Ke bo ke bisa awe meinta? Ke sana mi, yuda mi ku mi famia i di mi situashon. Tata awe meinta. E ruman ke mester di un toke di sanashon. Nos man ta tene na abo awe meinta, Señor. Pasobra nos no tin poder, pero nos man ta tene na su man awe. E ta touch loke a touch bo mainta, Señor. E ta mester un toke di sanashon, o Dios. Su famia mester di un toke di bo. Yahweh meinta, Señor, den e sala aki kos ta sosodiendo. Kos ta sosodiendo awe meinta, Señor. Toka e muher aki manera nunka promé. El a penetrá den e multitut di opstákulonan, Señor, i el a yega awe mainta, i bo ta bai rekompens'é. P'esei awor, mi yu, esun ku e yu hasi liber, ta liber di bèrdat. Sea saná, sea toká, sea liberá den e nòmber di Hesus. Haleluya! Bo lepnan lo deklará ku Señor a toká bo awe mainta i a saná bo den e nòmber di Hesus. Tin hende mas awe mainta? Oh, awe hopi hende mester di un toke. Tin ruman aki banda mester di un toke di Señor awe mainta. Toke, Señor. Aunke sana, do pas na mi corazon da. Sanacion ando ku pas na mi corazon. Señor oe meinta e ruman su curason ta sangro Señor abo conoce bo conoce su necesidad meimei di e multitud bo reconoce su man y bo a reconoce su deseo di wordo sana. O Dios, awe meinta e mester di bo pas, o Dios. E ta rèk su man di fe awe mainta, i nos ta rèk mannan di fe. Bo di si nos bin di akuerdo bo kualkier kos, Señor, bo ta hasié. Na e momento ku dun'é di bo pas, o Dios, ku ta surpasá komprondementu, yen'é ku salud, ku vigor. Ku awe por bisa, Mi a buska Señor i mi a ñe. Kambia, o Dios, kambia su lamento den baile i goso. Kambia su malesa den enfermedat, su malesa den salud awe meida, Señor. Mi yu sea kurá di bo aflikshon. Bo a konfia Dios awe mainta i Dios ta fiel. Ku salbashon yena bo kas awe meinta den e nomber di Jesus. Haleluya. Dju hende mas awe meinta. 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 Protehá mi di tur e kosnan malu ku ta rondó di mi aki pa mi kai den bon kaminda, Señor. Tata we mainta e ruman ta rondoná pa leonnan ku ke devor'é. Tentashon ku el a bou, Señor. Pero e mente el a bin na bo. E tin mester di un toke di poder di bo. Si bo dun'é di bo poder, o Dios, e ta mas ku vensedor. Touch awe mente ruman aki, Señor, ku bo poder. Laga e sinti awe mente bo poder flui den dje, Señor. Mi ruman, esun ke yu hasi liber, ta liber di bèrdat. Sea kurá, sea bendishoná den e nòmber di Hesus. Aleluya. Tin hende mas awe meinta? Tin un man mas akinan, mi ruman, awe meinta? Ami kier a pidi sanashon pa mi yunan, sanashon mental, spiritual. Señor por suavisá nan kurason i hala nan serka dje. Tata we mente bo ta rekonosé e man aki. Bo konosé e dratnan dje ruman aki su kabei riba su kabes. I meimei di tur e tokenan we meinta e ke tòch bo, Señor. Den e multitut ki bisa bo we meinta, Señor, kura mi. Mi tin tantu tempu ta pidi, o Dios. Laga bo sanger ku ta renobá, purifiká, kore den su famia awe mainta. Kaminda su yunan ta, kaminda su hogar ta awe mainta, Señor. Abo obra un milager awe mainta, Señor. Mi sa bo ta hasiendo kosnan maravioso. Bo ta rekompensá fe di hende. Ruman awe, sosodé ku bo segun bo ta kere. Mi yu, keda liberá di tur bo aflikshonnan den e nòmber di Hesus. Tin un hende mas awe mainta. Tin un hende mas awe mainta. O Señor, awe mainta hende ta tokando bo awe mainta. Mi ruman awe mainta. Danki pa Dios abri su corazon y sigui bendiciona mi den mi caminda. Amen. Tata awe mainta e ruman riba un caminda di victoria y exito, Señor. Pero si bo tin ne tene so e por keda riba caminda aki, oh Dios. Awe mainta rèk bo man, Señor. Tene. E ta rèk su mannan débil na bo, Señor. I e ta pidi bo tene. Tata, awe mainta hasi un milagro den e hòmber aki. Ku un forsa ku no ta di dje. Tene awe mainta, Señor. Mi yu, bo fe a salba bo. Sea saná, kurá di bo aflikshon, den e nòmber di Hesus. Sosodé ku bo segun bo fe awe mei den e nòmber di Hesus. Djoe hende mas awe mei. Pastor, mi tin un yu muhé, au e ta malu. Ma e tin su fe ta grandi. Djamas e tin ki bai tende resultado, ma su fe ta grandi ku Dios a kur'é kaba. Haleluya! Kuantu bia mamanan a binse ka Señor ku nan yunan. E bisa, Señor, mi yu tin un aflikshon. E mama ta bin ku fe i e yu ta bin ku fe na bo wemeinta, Señor. De konvikshon di fe ku abo ta na kontrol, o Dios. Bo tin e mesun poder pa sana, pasobra bo ta e Dios di ayera, awe i pa semper. Mi ta enkomendá e kondishon di e yu aki den bo man, o Dios. Intervení pa bo nòmber keda glorifiká. Mi yu, bo yu, su fe a salb'é. Den e nòmber di Hesus. Aleluya. Tin unu mas. Eterno Jehova Dios, mi ke pa bo saná mi ku henter mi famia. Señor, awe mainta. Bo a skucha e orashon aki, Señor. Tata awe mainta, e ruman aki a sali bin ku fe. E konvikshon di fe awe, Señor, ku si e touch loke ta touch bo, lo e ta saná. Señor, bo ta distinguí su man meimei di tur e mannan. Bo konosé, bo konosé su kaso. Libr'é, san'é kompletamente awe meinta, Señor. Den bo man nos ta enkomendá su sirkunstansianan, o Dios. Mi yu, mi ruman, bo fe a saná bo. Kere Dios awe meinta. Sea librá di tur bo aflikshonnan, den e nòmber di Hesus. The Spirit of God is moving in this place. Tin un hende mas awe meinta. Bo tata awe meinta, bo ta move den e, a bisa bo bin den e sala aki awe meinta. Hende ta wòrdu toká na e momentonan aki. Spiritu di Dios ta librando hende. Ami ke toka solamente e bachi di mi Hesus. E sa tur kos, ami ta laga tur kos p'e. Señor, bo konosé man aki. Pone bo man. Rèk bo man awe. Señor, e man aki bo konosé. Bo sa kuantu karga tin den e man aki, den e kurason aki, o Dios. Bo sa kuantu kos den e bida aki, o Dios. Pero e meinta, Señor, e ruman aki a skohe pa bin serka bo den konvikshon di fe, ku si awe meinta e toka bo i abo tok'é, tur kos ta kambia. Señor, awe mei bo ta un Dios fiel. Ningun ku buska bo lo keda desepshoná. O Señor, awe meinta nos ta rèk un man di fe. Nos ta tene na bo, Señor. Awe mainta, lanta e ruman aki, Señor. San'é di paden i di pafó. Su emoshon, su kurason, su yu. San'é kompletamente, o Dios. Mi yu, mi ruman awe mainta. Esun ku e yu hasi liber ta liber di bèrdat. Bo fe a sana bo, sana bo yu. Bo fe a salba bo. Bai na pas den e nòmber di Hesus. Haleluya! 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 Danki Señor. And we worship you. Tin ruman mas akinan. Tata Santu, Tata di amor, nes momentonan aki mi ta yega ku hopi konfiansa dilanti bo trono. Tata, mi ta pidi bo nes momentonan aki un toke di sanashon. Tata, meskos ku bo ku Marta Maria a yega na zonde bo bisti. El a toka bo ba sané. Tata sana mi tambe paso mi tin ku bai seka dòkter snog dia promé. Tata mi no sa kiko ta bai warda mi. Tata mi kurason ta kibrá rezando di dia i anochi, lantando tres ora mitad di tres. Kristu Hesus mi ta pidi bo no laga mi kara vergonsá. Apesar di tur e orashonnan ku mi ta hasi, Tata duna mi forsa pa mi por pasa dor. Pasobra mi no sa kiko mi hasi, mi ta kansa. Tata wei mainta e ruman a toka asta nos kurason. I mi sa ku awe mainta e touch aki pa sinti su toke, Señor. Bo a sinti awe meinta su toke, Señor. Segun nos ta ne un man, segun nos ta ne un brasa awe meinta, Señor, abo bras'é. Bo sa tur kos, o Dios. Bo ta e dòkter di dòkternan. El a bishita dòkternan, nan a referí na spesialista i ainda tin duda i konfushon. Pero awe el a bin na bo, Señor. Pa bo nòmber keda glorifiká, o Dios. Pa hende sa ku tin poder den Hesus, ku bo transformá bida na bo mainta, Señor. Toka e yuki, Señor. E ta sembra ku lágrima na bo mainta, Señor. Abo planta goso. E ta lágrimanan di salú, di di malesa. Pero abo awe mainta, Señor, restaur'é. Bo Espíritu den lugá aki awe mainta, Señor. Spiritu sanador baha riba dje awe mainta, Señor. Tok'é awe mainta, o Yu di Dios. Señor a mira bo, el a tende bo, el a sinti bo toka awe mainta. Bo fe ya a salba bo. Bo nomber skibi den e buki di bida eterno. Haleluya! Bo fe a salba bo awe mainta. Ku Dios duna bo wor di su pas. Ku Señor sana bo awe mainta. Pa bo lepnan por deklará su poder. Tata awe mainta. Tin un espíritu di sanashon den lugá aki, o Dios. Tin un espíritu di salbashon den lugá aki, o Señor. Danki, Señor. Nos alabá den e nòmber di Hesus. Aleluya. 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 Mi ruman awe mainta. Mi ke pidi un petishon di orashon pa Dios oumentá mi búskeda anto duna mi forsa pa mi sigui lucha ku hendenan ke ta buta den mi kaminda. Tata awe mainta e ta touch e zombie. Tata awe mainta hende tin mester di bo manera nunca promer awe mainta ki Señor. Y ningun cu busca bo su cara le keda na berguensa awe mainta Señor. E hombre ke touch bo zom awe mainta Señor. Den e multitud bo sa su caso, bo sa su peticion. Pa bo nòmber keda glorifiká na momentu ku Dios tok'é. Segun e toka nos man i nos ta konektá na bo mente, Señor, permití vigor, fortalesa drenta den dje. Den e nòmber di Hesus. Aleluya. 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 Señor, mi ke invitá bo, trese tur bo sernan stimá. Señor ta hasiendo di un obra tu banda lugá. Hende ku bai konfia Dios ta mira Dios su man. Bo búskeda awe mente di Dios lo wòrdu rekompensá. Ku bo fe por saná bo pueblo di Dios. Ku bo fe por salbá bo awe meinta den e nòmber di Hesus. Awe mainta, Señor, awor papia na bo pueblo. Bo ta den lugar aki, Señor. Nos ta adorá bo, Señor. And I worship you. Thy holy name. Awe mainta, mi ke bisa, Señor, dis move. Señor, si bo papia un palabra so, loke lo bisa lo cumpli awe mainta. Abri bo kurason pa Señor su palabra. Un palabra su di Jesus na bo lo surti efecto marca. You are in this place, Lord, and we worship and we adore thee. Awe mainta su invitacion na tur cu ta siguiendo nos a traves di paginanan social, redanan social. Na e momento aki comparti e palabra di Señor. I hopi di boso ka bin ta mira, ta skucha atraves di pantana i radio. Algu ta pasa ora hende buska Señor. Awe mainta bo fe a wòrdu rekompensá den e nòmber di Hesus. Na momentu aki mi ke pa un di tur ku ta mira share e mensahe, kompartí e palabra di Dios awe mainta. Señor tin un palabra i mi ta konfia Dios ku awe mainta su palabra lo no bolbe bek bashí sin kumpli e propósito pa kual el a mand'é. Mi ke meditá brevemente riba e tema Bo por kana riba e awanan. Oh, Lucia mi a ta puntra mi mente, hende por kana riba awa? Bo por kana riba awa? Un hende ke purba kana riba awa wak algun bia ku bo por kana riba awa? Bo por kana riba awa. Awe mei debe ki bisa bo, den e nòmber di Hesus, si Señor ordená bo bin riba e awanan, lo bo kana riba e awanan. Aleluya! Señor awe meinta hasi e milager aki, o Dios. Hasi nos kana riba e awanan. Mateo dieskuater, San Mateo dieskuater, San Mateo dieskuater, Hesus ta kana riba awa. E ta kaba di hasi un milager, e ta alimentá 5000 hende sin konta muchanan. E ta kue dis dos sinku pan i dos piská, e ta multipliká nan i e ta duna hende di kome. Mi ke pa bo sabe meinta, bo ta sirbi un Dios di lo imposibel. Bo ta sirbi un Dios di milager. Un Dios ku no tin nada ku ta imposibel p'e. No tin nada ku ta imposibel pa Jehová. E Dios di bo ta sirbi awe. Mi sa kua ta bo sirkunstansia. Mi sa kua ta e malesa. Mi sa kua ta e awanan ku awe meinta bo ta enfrentá, pero mi ke pa bo sa ku pa bo Dios no tin nada imposibel. E ta alimentá den un forma milagrosamente un kantidat di hende, i despues e ta manda e multitutnan bai nan kas despues dje milager. I San Mateo dieskuater, bintidos ta nara e historia ku awe mainta, i mi ke awe mainta bo atenshon e palabra di Señor. I mes ora Hesus a manda e disipelnan bai den e boto. I bai su dilanti na e otro banda. Miéntras ku e tabata manda e multitutnan bai, Hesus ta manda e multitutnan bai, míles di hende a mira e milager, barika yen, e ta manda nan bai nan kas. E ta bisa e disipelnan, Bosnan bai na e otro un banda. Ora Dios manda bo e otro banda, e ta bisa e disipelnan, Ban na e siguiente nivel. Bo a mira un milager aki banda, pero mi tin cosa mas grandi pa mustra bo. Ruman, awe mainta mi ke bisa bo, bo no a mira nada ainda. Ma ora Dios hiba bo na e otro banda mi ke bisa bo, loke bo wowo no a mira, bo orea no a tende, ni a subi den bo kurason ta loke Dios tin prepará pa bo. Bo ta kla pa bo siguiente nivel di bendishon? Bo ta kla pa Dios hiba bo na e alturanan ke ke hiba bo? Bo ta kla pa bo e mente e hasi bo di e hòmber, e muher ke el a soña pa bo ta awe mainta? E di, Mi sa e plannan ku mi tin pa bo. Plannan no ta pa destrukshon, mi plannan no ta malesa, mi plan no ta frakaso, mi plan no ta kaida, ma pa duna bo un viktoria, pa nura bo nòmber, pa hasi di bo e hòmber, e muher segun mi kurason. E di ku nan, Ban, ban drenta e boto, ban na e otro banda, awe maenchi lo bisa bo, no keda aki bou. Mi no ke pa bo te rabo. Mi interes pa bo ta na kabes, aleluya. Mi interes awe ta pa bo ta mas ku vensedor. Mi interes ta pa bo kana riba e awanan i yega n'e otro banda. Pero kada biaha ku Dios manda hende na e siguiente nivel, ora Dios ta kla Pa hiba bo na bo siguiente nivel di bendishon. Ora Dios ta kla pa hiba bo na siguiente nivel di Su revelashon di ken Dios ta. Pasobra e konosementu di Dios ta bida eterna. Ora ku hiba bo na e siguiente nivel di bo relashon personal kuné. Ora ku hiba bo na e siguiente nivel di Su revelashonnan. Pasobra Dios tin kos pa revelá na bo, mi ruman. Kosnan ku ainda bo a manda karga, Dios ta por revelá na bo e meinta. Bo no sa ken bo ta. Mari bo por sa ken bo ta. I di ku amor eterno mi a stima bo. Mi a skohe bo for den barika di bo mama, mi a apartá bo pa mi propósitonan. I ora e tempu yega, mi ta hiba bo kaminda mi a proponé pa mi hiba bo. Pero kada bia ku Dios invitá hende, Ban n'e otro banda. Ta tin mas bia. Su disipelnan ban n'e otro banda, ban n'e siguiente nivel, ban na kosnan grandi. Beibel ta bisa bo nan ta drenta e boto ei, anto Hesus mes ta subi bai den e serunan pa hasi orashon. I ora anochi a sera, Su so tabata ayanan. Es disipelnan den e boto bayendo na e otro banda, i Hesus ta aya riba den e serunan ta hasi orashon. I Beibel ta bisa, E boto awor ta meimei di laman kaba, versíkulo 24 nos ta awor aki, e boto ta meimei di laman kaba, i e olanan a kuminsá suta e boto. Olanan ta bati kontra e boto di tur banda pasobra bientu tabata kontrario. Hopi bia, ora Hesus yamaba pa e siguiente nivel, ta parse pa e baba na e siguiente nivel bo tin di krusa. Pero bo a deskubrí ku kada bia ku Dios ke hiba bo na e siguiente nivel, e ta permití un tormenta den bo bida. Oh, awe mi tin den un tormenta. Tin awe mi ainda bientunan a bòlto. Nan ta rumbo pa e otro, ma tin otro historia mas kaminda Hesus i disipelnan bai na e otro banda i ta lanta un tormenta. Oh, ta parse ku kada bia ku Dios ke hiba bo na e siguiente nivel, Bo tin di pasa promé den un tormenta. Bientu nan ta kontrario. Bo tin ku bebenta? Mi sa ku ke bebenta. Bo ta papiando bebenta. Kosnan a bòltu den bo bida. Bo ta kanando ku Señor. Bo ke konosé Señor mas. Bo ke un relashon mas íntimo kuné. Bo ke pa bo famia ta mas serka, pero kosnan a bòltu den bo bida. Hendenan ku awe bientu ta kontrario. Bo tabatin bo salú te aye i awe. Bo ta wardando un kontesta di dòkter wak ki ta pasa ku bo. Bo tabatin bo nogoshi kompleto, tur kos, i derepente bo mundu a bin abou. Kiko bo ta hasi ora bo ta rumbo pa bo siguiente nivel, pa bo siguiente nivel di bendishon i bientu bòltu den bo bida? Loke bo no a spera a bin. Ata e yu di dieskuater aña ta na estado, bientu a bòltu den bo bida. De repente bo a tende te fin di luna aki so tin trabou. Un matrimonio ku segun bo tabata oke, de repente un dia e telefòn ta keda einan riba e mesa, e telefòn ta rim. I ora bo mira, bo kuri ta hasi bo wak e telefòn i e kosnan ku bo mira ta manda shock wave den bo kurpa. Awe mainta hende ku kosnan a bòltu. En bes di prosperidat, atversidat. Si bo ta rumbo, Señor bisa ban den otro banda, bo ta kanando ku Señor, bo ta riba su mandato, bo ta hasiendo su boluntat, pero kosnan a bòltu den bo bida. Tende ku bo ban den otro banda, p'e sinti ku algun bia ku awor ku bo ke sirbi Señor, bo ke busk'é, tur kos a bòltu den bo bida. Awor bo ta buskando Señor, kos a bòltu, awor derepente un notisia malu, awor derepente ata e kanser, ata e yunan a rebeliá, ata situashon finansiero a bòltu, ata hende derepente ku ku bo a pensa ku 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 bo a vense ta bolbe bèk den bo bida, ata bèk atakenan ku bo sa di unda. Awo, ora kos bòltu den bo bida, Ora Hesus a manda bo, ban na e otro banda. E Bijbel ta bisa, nan ta den un boto awor, desesperacion ta drenta. Desesperacion ta drenta. Bo ta cu Señor, bo ta den e boto, bo ta den iglesia, bo a tende invitacion pa bin, bo ta bin den e sala aki, bo ta den e boto aki. Pero bientunan ta bati di tur banda. Bo ta sali for di notisia di otro banda bientu ta bati. Bo ta kaba sali for di un mal notisia ata otro mal notisia. Bo ta sali for di un kondishon difisil ata otro situashon difisil. Awe mainta hendenan ku bientu ola ta supla di tur banda. Anto mi ta magina mi, bo ta puntra, Señor, ta esaki ta rekompensa pa sigui bo? Oh, bai recibi algo como si fuera, si mi no a drenta e boto aki. Bida lo ta trankil. Señor, te esaki ta recompensa pa sigui bo? Bientu contrario, obstáculo constante. Oh, tin hende cu awe no ta sirbi Señor mas, bo sa dicon? Ora e pruebanan a bin, e bientunan a bin, Nan di komportá nèt awor ku mi ta buska Señor, awor ku mi ta yama riba dje, awor ku mi ta resa. Kos ta asina aki den mi bida. Awe mainta mi ke pa bo sa, ora Señor bisa bo ban n'e otro banda, spera prueba. Pa e bai siguiente nivel, e di, No straña boso e kandela di prueba ku boso pasa den. Pa e oro wòrdu purifiká. Pero sabi esaki, ora Señor a bisa bo, Ban na e otro banda, esun ku a bisa bo ban na e otro banda, e tin outoridat, e tin tur poder. Mi ke pa bo sabi mainta. No tin bientu ku no ta tende su bos. Ora bisa bo ban n'e otro banda, bo por ta sigur ku nos ta yega n'e otro banda. Aleluya, bo mainta. E Dios e bo ta sirbi, sí, e meresé un aplauso. E Dios fiel. E di, M'a hura, loke m'a primintí bo, mi ta kumplié. I nan ta drenta e boto i bientu ta kontrario ta suta kontra nan barku. Bo no ta kaba di komprondé i Beibel ta bisa e ora ei, I den e di kuater warda di anochi, Hesus ta bin serka nan kanando riba laman. Den e kuarta. vigilia, den e kuarto parti di anochi. Tabata un kustumber di parti anochi den kuater vigilia, ok? Mas o menos di seis or pa nuebe or ban bisa, nuebe or pa diesdos or, dies or pa tres or i tres or pa seis or. Den tres or, kuater or di mardugá, den e ora di mas skur, Hesus ta kana yega seka. Si awe meinta bo den e momento di mas skur di bo bida, bo ta den un seizun di mas skur di bo bida, di mas difisil di bo bida, mi ke pa bo sa, Hesus ta serka. E ta gusta skuridat. E no ta Dios di skuridat, e ta Dios di lus. Pero mi ke pa bo sa, den e ora di mas skur, ora tur kos ta parse pèrdí, mi ruman, ora ta parse ku no tin speransa mas, ora e yu a rebeliá, e kasá di te aki, e kar di abogado ya a yega, e diagnóstiko no ta bon, mi ke pa bo sa, e ta yama atenshon di Hesus. E ta yama atenshon di Hesus awe meinta. Hendenan, señores i señores, den e ora di mas skur, karga bo speransa awe mainta. E skuridat aki a yama atenshon di Hesus. E tabata sa ku skuridat ta bin. By the way, ora bisa bo ban den otro banda, e tabata sa ku bientu ta bin. E tabata sa ku tormenta ta bin. Den e ora di mas skur, ora tur kos ta parse pèrdí, Dios no kohe mente bisa, Ruman, pa mi no tin speransa mas. Bo a kai tantu bia bo ta bisa, No tin speransa mas pa mi. M'a yora asina tantu ku no tin speransa pa mi. M'a bai dòkter tal, dòkter, nada no ta yuda. M'a bai psikolog, m'a bai psikiater, m'a bai konsehe, m'a bai banko tal, m'a. Awe mainta. Señor ta serka dje san afligí i kurason kibrá. Den ora di mas skur, Beibel ta bisa nos den e kuarta vigilia, Esi ta bin kanando riba awa. Hopi bia awa ta simbolisá, òf lamannan puru simbolisá tormenta, a. Ta representá multitut di problema. E ta simbolisá kontratiempo. E ta simbolisá un si, bo sa Beibel ta bisa ora tera wòrdu formá, tabata tera tabata wust. Bo imaginá bo olanan grandi den skuridat? Wak tin bia den dia mes, no? Bo mira ola brutu tin e ta duna bo miedu. Bo a sigui mi anochi mira olanan brabu? E ta simbolisá awe loke mas ta na bo temor, loke ta na bo miedu awe mainta. Awe bo ta, e kos ku ta na bo temor, ku bo pens'é so bo kurpa ta kue kepevel, bo pens'é so bo ta tembla, bo tembl'é so bo ta sakudí, bo na bo paden awe mainta. Kiko tin kontra bo awe mainta? Ki ta bo menasa di mas grandi? Ki ta menasando bo salud, menasando bo bida spiritual, menasando bo salbashon, bo famia awe mainta? Tin un awa brutu e homber aki, ma Hesus si ta kana bin riba e awa. Ki bisa bo awe? No tin problema ku mi no por solushoná. No tin demonio ku mi no por trapa. No tin sirkunstansia ku mi no por kontrolá. Danki Dios awe mainta, skucha bon, ku asta tormentanan ta obedesé bos di Dios. O, laman brutu ta tende su bos. I ora e bisa Satanas, Kita bo man shushi, e tin di kita su man. E Dios ku bo ta sirbi awe mainta. Haleluya! E Dios ku bo ta sirbi awe mainta. Ke men awe mainta, kisa e awa ta spanta abo. Pero mainta, bo Dios, nada ta spanta bo Dios. E ora bisa bo ban den otro banda, bo sa ku e ta na kontrol di sirkunstansia. Dios, Dios y solamente Dios siempre tiene el kontrol. E ta kana bin riba e awanan. E ta kana riba e awanan pa mustra bo Ku no tin nada imposibel p'e. Ke ta bisa bo mi ta kontrol di tur e awanan aki. E ke bisa e bientu aki tin bia ta mi mes a permitié, mi tabata sa. E laman brutu ki mi tabata sa ke ta bin. Pero mi ke pa bo sa, mi ta na control di tanto bondad, hasta maldad mi na control di dje. E no a bisa bo, ningun tentacion a bin riba bo, ningun prueba a bin riba bo, mas cu bo por soporta, sino cu Dios ta manda salida. Awe mente bo casi bo parce bo no por mas. Sabi, e tentashon, e prueba, e sirkunstansha aki lo no surpasá bo kapasidat di soport'é, pasobra Dios lo manda salida. Awe mei den e tormenta aki, bo salida ta na kaminda, no tene miedu. E ke mustra bo mi tin poder riba tur kos. Hesus ta kana bin riba e awanan. Awor, Beibel ta bisa bo, sigui lesa versíkulo. Versíkulo 26. Ta den skuridat. Awor, ora nan mir'é, nan ta spanta i nan ta bisa, Ta spiritu, i nan ta grita di miedu. Oh, oh. Kisas awe mucha tin miedu mas manera antes. Pero si bo ta riba kisas sinkuenta aña, bo ta kòrda antes, bo tene tin un spiritu ei fo'i, bo por pone muchanan bon mucha na kas, bisa komo tin un spiritu ei fo'i. Bo ta bo ta kòrda? Anochi asei mucha bo ta kuantu mala mucha, ei tin un spiritu ei fo. E ta paden. E pensamentu di spiritunan ei fo den skuridat. Oh, awe mainta e disipelnan den e skuridat ei, skucha bon, ta Hesus ta bin, ma bo ta pensa ta un spiritu. Oh, tin bia Hesus ta presentá den bo bida, algun lo pensa, ei ta diabel. Nan ei ta diabel. Oh, awe mainta den e prueba aki bo ta bisa ta diabel. Sí, tin bia bèrdat e olanan ta diabel ta lanta e kosnan kontra bo. Hesus no ta tentendo ku maldat. Pero mi ke pa bo sa, den e olanan aki Hesus t'ei. Nan di ta spiritu malu. Bo sa kon Dios a papia ku Yòb? Yòb ta pasa den kosnan masha difísil. Beibel ta bisa, Dios a papia ku Yòb for di warwaru. Awe mainta, den bo situashon difísil, habri bo orea. Dios ta papia den bo sirkunstanshanan. Entre mas difísil e ta, habri bo orea. Den e bientunan ku ta zona, ku ta ronka aki, den e olanan ku ta ronka aki, Dios ta papiando. E di ku e hòmbernan aki Ta mi. Ta mi! Oh, awor bo sa, e hombernan ki tin miedu den e skuridat, anto tin bia skuridat ora nos miedu di bèrdat. Skuridat, anto bo sa skuridat tin e kos kuné, e ta e por pone bo imaginashon kuminsá traha. Bo ta kòrda komo mucha, skuridat por hasi bo mira, ey, Bo ta, bo ta, bo ta, mi ta, mi ta kòrda ántes komo mucha tin bia, nos a bini Sapatento, tin un mondi grandi pariba, anto si pa un òf otro bo tin ki lata asina aki, anto si e konvoi último a pasa, bo tin di kana na pia den e mondi e bo so bini abou. I bo sa por lo general, mi ta kòrda, nos a sta hopi ruman hòmber, anto ta tin un par di nan ku hopi miedu, i un òf dos ku no tin miedu djanochi. Ami sa tin miedu djanochi, mi tin miedu djanochi. Pero mi por kòrda un biaha si. Mi ko ku tawe. Mi ta kanta fluit rustu di mi ta bini abou den e mondi nan ta pasa. I mi ta keda mira un kos blanku den un kabedato. E dia si mi a keda para asta aki. Mi a keda pasa, mi tin miedu, mi tin miedu, pero e po, si mi den skuridat, bo imaginashon kuminsá traha. Mi ta mira klaramente e lak ta ku mi figura di un hende. E ta kuminsá ku e figura di hende. E dia si mi sa bo mi di kiko mi tin bira bek bai paso un tin bus ma unda mi ta bai Santa Rosa pariba ma keda para wak para wak mi di awor ki moda hasi mi ta kore pasa bai numa ora mi ta kore pasa bai ah ta un laken skuridat por si bo mira kosnan mas pio ah bo bo imaginashon awe mainta bo imaginashon si bo mira mira demoño mes mi ta un demoño sa ki si ta. E por si mira cos bo no ta mira, pero menta. Awe no, menta, mi noticia pa bo. Bo sa cu tin cos cu Dios ta haci den scuridad? Den ora di mas scur, awe menta, laga mi saba esaki. Skuridat no ta nada. Skuridat no ta nada. Awe abo pasando den e tempu skur, den e tormenta skur aki. Skuridat no ta nada. Skuridat ta simplemente ousensia di lus. Wak lus ta algu, bo por midi lus, kuantu vòlt e ta, pero skuridat no ta nada. No tene miedu awe mei skuridat. Ta simplemente ousensia di lus. Pero e mente bo tabata sa ku hopi kos ta ta falta skuridat. Atenshon awe mente, skuridat no tin poder. E sirkunstansha aki, e skuridat no tin poder. Kisa bo no ta mir'é, pero skuridat no tin poder. Lus ta poder, pero skuridat no tin poder. E ta ousensia di algu. E ta ousensia di poder. I sabi ku Dios ta hasi su mehor trabou den skuridat. Ta p'esei ta yega tambe den e ora di mas skur, mi ruman bo e meinta. Si bo momento ta skur e momento aki, no desesperá mas. Dios ta hasi su mihor trabou den skuridat. Ora bo no ta mira. Pasé e Beibel ta bisa, e hustu lo biba di fe. Fe ta kere Dios anke bo no ta mir'é. Yahweh mainta, bo fe lo sana bo. Bo fe lo provoká milager. Bo fe lo hasi kosnan sosodé. Bo fe a sana e muher aki. Ma den skuridat bo no ta mira. Anke bo no ta mira Yahweh mainta, konfia Señor. Anke bo no ta komprondé Yahweh mainta, konfia Señor. Pasobra Señor ta traha su mihó trabou ta den Skuridat. Bo a ripará nos ta kohe un simia, nos ta der'é den tera, den e skuridat di tera. Djei bida ta nanse. Oh, den e, ey, bo, bo kohe un simia pone aki riba den lus, e no ta nanse. Bo tin di der'é, bo tin di plant'é den skuridat, e ta nanse. Promé ku e yu nanse, e ta biba nuebe luna den skuridat. Oh, awe mainta, skuridat ta Dios su tempu pa prepará bo pa grandesa. Bo ta kla awe mainta? Ey, Dios ta ta prepará bo pa bo bria. E ta prepará bo pasobra ta ora bo ta den skuridat bo ta komprendé e balor di lus. Amen. Ta den skuridat bo ta komprondé e balor di lus. Bo ta kòrda ántes kon ta da desterá potrèt, kon ta laba potrèt? Den un kamber sukú. Den un kamber sukú. Ke men desaroyo ta tuma lugá den e kuarto sukú. E simia ta germiná den e kuarto sukú, den lugá sukú. E embrio ta desaroyá den e kuarto sukú. Oh, e mainta, mi ke pa bo sa, promé ku edifisio bai ariba, nos ta kaba bai abou. E fundeshi ta derá den sukú algun bia, ma ta riba dje bo ta konstruí. Promé ku e palu bin ariba, e rais ta bai abou den skuridat. Espesialmente na medio di sirkunstansha difísil, Señor ta preparando bo pa grandesa. E ta kla pa bendishoná bo. I es mas, entre mas hundu e raisnan, entre mas dip e skuridat, pas e ta kla pa planta un planta sumamente grandi. Entre mas profundo e fundeshi, ta pa karga un edifisio mas grandi bo por pensa òf mira. Bo ta kla awe mainta? Ta Dios su oportunidad. Oh, ora Dios ta forma e muher, sernan precioso. Mira con bunita e hende muhe ta. Bo sa con Dios a forma hende muhe? E ta manda e homber bay drumi den scuridad, Dios a forma e muher. E homber ta drumi na soño. Dios ta saca for di e homber, bo ta yawe mainta, un ser precioso. Saca cosnan bon fo'i bo. Den scuridad. God will bring the best out of you in darkness. Mi ta ripiti, Dios ta saca lo mehor di bo den scuridad. E ta saca e muher for dje homber. Awe meinta no lamenta. Si bo tin un seizun di skuridat, awe mainta mi ke pa bo sa den lugá skur ei, bo tin konosé Dios. Ta por si mi lamento por dura henter anochi, pero goso ta bin den mainta. Bo ta den un seizun kaminda bo no por mira. Mi ke pa bo sa, Dios ta revelá su mes den skuridat. E Beibel ta bisa su bisa e ora ei, nan ta bisa ta un spiritu, ta skur, nan ta grita di miedu. Hesus ta papia den e ora di mas skur i e ta bisa, Tene kurashi, ta mi. Awe mainta tin un hende enfrenta un seisun skur den bo bida. I bientunan ta kontrario. Bo tin e kombinashon di skuridat i di bientu kontrario ku di bèrdat por na bo hopi temor, mi ruman. Pero awe meinta, tene kurashi. Hesus ki bisa bo, Mi ta den e tormenta aki. Den e ora di mas skur aki, lus ta bai bria. I lo bo balorá lus den skuridat. Bo ta e kuma awe mainta? Si mi kohe un lus awor aki sende un lus, un flashlight den e lus ei, bo no ta mira nèt nèt nada. Ma paga e lus bo ta mira ora e lus e bria. Pa bo sa ki klase di Dios bo ta, pa bo konosé Dios, mira Dios su obranan ta den skuridat. Amèn. P'esei mi ta gradisí Dios asta pa e seizuna ei di skuridat. E seizuna ei di tormenta, e seizuna ku bo no ta komprondé Dios awe meinta, Señor ta bezig ku bo awe meinta. Aleluya! Señor ta bisa, Tene kurashi, ta ami. No tene miedu. Awe mi ke bisa bo un bia mas, den e skuridat aki no tene miedu, mi ruman. Señor bisa bo, Ta ami. I Pedro awor ta konta keme Dios ta revelá su mes den skuridat. Pedro ta kondusí ta bisa, Señor, si ta abo, si ta abo, ordená mi bin seka bo riba e awanan. E ta bisa, Si ta abo, Señor, mi sa, den skuridat bo tin rumbo, bo tende bos di Dios, ha? Anke bisa bo tambe bo ta duda. Bo ta ei? E ta bisa bo tambe, no tene miedu, mi sa tin ora bo ta desesperá. Mi sa tin kristiannan asta ku ora e ora ta skur ei, mi konosé kristiannan ka bai seka maestro tal. Bo ta ei ku mi? Kristiannan ka bai paga sèn. Cristiano ka bai laga hende huma cigar supla nan riba dje bai wak carta cristian maestro tal ku bisa bo ku ta revela bo no desespera we mainta no tene miedo Señor di ta mi Pedro tin duda e di si ta abo Señor si ta abo pasobra tin ora dificil reconoce Dios su man ora ku e tempo ta contrario. Pasobra ta fásil alabá Dios den tempu bon. Ta fásil bisa mi Dios ta bon ora tur kos ta sali. Bo por sigui alabá Dios ora kos no ta sali? Bo por sigui bisa Dios ta bon ora e mal notisia drenta? Bo por bisa Dios ta bon ora bo mundu ta bin abou? Pedro ta bisa, Señor, si ta awor ta difísil den sirkunstansha rekonosé ku ta abo, pero obviamente bendito bo ta, mi ruman. Ta Señor. E di ku Señor, si ta bo, papia. Ordená mi bin serka bo. Papia na mi. Hesus ta bis'é, Bin. Pone bo Dios na prueba. E ta pone Dios na prueba. Asta den su, e di, Si ta bo, Señor, papia na mi. Jesus di kuné, Bin. Awe mente, ruman, e ke bisa bo, Bin, bin kifó. Bin. Ora bisa bo bin, e ta bisa bo, Bin den bientu. Bo ta kla pa sali for di bo boto? Skucha bon. Sí, e bientu ta supra kontra dje ainda. Awor, en bes di bisa bo, Mi ta bin serka bo, e ta bisa abo, Bin den e bientunan aki fo. Bin den e tormenta aki fo. Bin serka mi. Anke tur kos ta bisa bo, No bin. Sirkunstansia ta bisa bo, No bai. Bin. Awe mi ta bisa bo, Bin, mi ruman. Sigui buska Señor. Sigui bisa ka Señor, mi hermana Cristo awe mainta. Anke bo mundu bolde ta riba abou. Anke kos ta menasando bo, bo no a spera asina aki. No stop di bin serka Jesus. Si bo mester sigui yora tur bes, sigui yora, pero sigui bin. Kibrá, sigui bin. Desepshoná, sigui bin. Tumbá abou riba rudia, sigui bin. Anke bo no ta mir'é, sigui bin. Loke hende por bisa bo ta lokura, ta basta, sigui bin. Stemnan ta bisa bo, bo no por, sigui bin. Stem ta bisa bo, entregá numa, ta basta, sigui bin na Señor. Sigui bin na Señor. Sigui tende su palabra. Señor di ku ne bin ta mi. Pedro e ora ei, danki Dios. Pedro kasi por mira Hesus, ha? En por mira Hesus, pero por a tende Hesus. Aleluya. Den e skuridat di anochi ei ta un spiritu, lamanta brutu, bo por mira den ora skur skur ei. Pero danki Dios ku fe no ta bin di miramentu, fe ta bin dor di tende palabra di Dios awe mainta. I awe ke bisa bo, bin. Kalma e bisa bo, bin. Sigui bin na mi. Bo por a kai, sigui bin na mi. Bo sirkunstansha ta asina kompliká, emoshonalmente bo no gana bin, bin tòg. Mi ta puntra bo, ora un hende bisa bo, Bin serka mi, den tormenta, emoshonalmente bo ta bin serka Señor? Wak, tin biaha Dios tin di saka bo for di bo zona di comfort. E tin di saka bo for di bo boto. Tin biaha bo a kustumbrá ku bo manera, tur kos tabata sigur, pero bo sa kita dushi ora Dios ta guia bo. Ora ku bo sali for di bo zona, tin biaha no, laga mi bisa esaki aki. Bo sa historia tòg di di e águila? Águila ta su nèshi den e laira ei ariba nan asina aki, ha? Kaminda un otro páharo no por yega. E páharo ei ku ta bula te riba riba tur kos, ku ta bira riba problema, e ta bula asta riba tormenta, bo sa esei? Águila ta bula den tormenta i riba tormenta, e por bula altura ta dal di kasi den avion. I tin un momento e puito na den e nèshi, konfortabel. Ma tin un momento e puitonan a krese. Nan hala ta fuerte sufisiente, ma nan te riba, nan tin miedu di bula sali. Nan por, pero nan tin miedu. Bo sa ki mama ágala ta hasi? E ta brua e nèshi, Beibel ta bisa. E ta stir up the nèshi. E ta kue promé ta trae e e bo sa ta traha un nèshi tur na sumpiña. Anto yen'é ku pluma, ku hilu fini asina aki, konfortabel. Ma tin un momento pa bo span bo alanan bula bai ariba. Pa bo bai na haltura mas haltu, haleluya! Pa bo mira kosnan ku bo no a mira promé. Pasobra promé ta den e nèshi so bo por mira, bo no por mira mas aya. Pues e águila ta hasi, E ta brua e nèsh ku e hilu, bòlta e plumanan abou, bòlta e plumanan, anto sumpiña ta bin ariba pa prek bo, pa bo bira inkonfortabel, pa bo span bo alanan i bula. Haleluya! Awe meinta, Dios por ta provokando bo, un aplauso pa nos Dios di bèrdat, e ta provokando bo pa bo halanan bula. Kisas bo nèshi a wòrdu bruá, ta pa bo span bo alanan Bai ariba. Bo ta bai ariba bai meinta. Oh, tio na bai meinta. E noticia a rock bo fundeshi. Pero bo span bo alanan bula, mi ruman. Awe meinta tin cos ta prek bo, saca bo for di bo comfort zone. Ta bo sali bula bai ariba cu alanan di aguila. Hallelujah. Sali bo bula. Si tur e puitu nan ei, bo sa, nan ta nan ta sali bula bai ku miedu. Tin bende sali ah ah ye miedu. Pero bo sigui na mama águila, ora kuminsá bin abou, esei Beibel ta bisa bo. Nan kuminsá bin abou, e mama águila ta bin bou di nan i ta hiba nan mas ariba. I ora hiba nan ariba, nan ta kuminsá bati nan alanan. Awe mainta, mi sa ken bo ta. Bo nèshi a wòrdu bruá. Ta pa bo span bo alanan bula bai ariba. Aleluya. Pa kosnan grandi, pa kosnan mas elevá, pa eksperensha mas grandi ku Señor. E no a bisa bo ban n'e otro banda. Pedro ta kana riba e awanan. I Pedro kuminsá kana riba e awanan bayendo serka Hesus. Anto atrobe bo ta kanando den e zona ku bo tin miedu, wak, bo tin kom, bo, bo, bo tin miedu. E zona ku kaminda, bo, anto ora bo ta bai serka Hesus den e momento ei bo, bo ta, bo ta, bo ta inkonfortabel, sí. E Bijbel ta bisa Pedro e ora ei, segun Pedro ta kanda riba e awanan, e, e ta mira e bientunan, e ta sali fechi boto. Ma notando bientu fuerte, e di ku Hesus, Bin. Hesus a bin, Bin serka mi. I e ta kanando bai serka Hesus. Ma derepente e ta mira entre e ku Hesus olanan. E ta drai den banda olanan. E ta nota bientu i derepente Pedro ta kuminsá sink. Awe mainta, ruman, keda di focus riba Hesus. Stop di wak e bientunan, keda wak Hesus. Sigui resa. Sigui binse kaché. Sigui papia kuné. En bes di papia ke bisa e problemanan kon grandi bo Dios ta. Bisa e problema, mi Dios ta grandi. Oh, Pedro ta kuminsá sen ora e kita su bi, e kuminsá wak e problemanan, e ta lubidá kon grandi su Dios ta. Ki grandi Dios ta! Ban kant'é ki gra Dios ta grandi. Pone bo konfiansa den dje. E tormenta ki no ta mas grandi kuné. E ola no mas grandi kuné. No tin niun mas grandi kuné. Niun demoño ta mas grandi kuné. Niun sirkunstansha mas grandi kuné. Anke inkonfortabel obviamente ta. Sigui bai serka Hesus. Bo no ta sigui gana di kanta, pero sigui bin serka Hesus. Pedro ta kita su wowo un momento for di Hesus. E ta miedu i temor, pero obviamente no kita bo wowo for di Hesus. Bo sa dikon? Bo ta den tormenta kaba. Bo kita wowo for di Hesus, bo ta sink. No kita wowo for di Hesus. Tin bisa mi ta give up tur kos, no, m'a kansa ruman. M'a kansa. Awor mi tin ki kita bo wowo for di Hesus, e ora si bo ta sink di bèrdat, morto ta na kaminda pa bo. No kita bo wowo, bo por ta débil, tumbá abou, no kita bo wowo for di Hesus. Pasobra e no ta kita su wowo for riba bo. No importa kua ta e sirkunstansha bo meinta, no kita bo wowo, keda di focus riba Hesus, riba su palabra. Su promesanan, loke el a bisa bo e ta kumpli. E no a bisa bo ban na e otro banda. E no ta Dios, e tabata sa ku loke ta bin ta bin. P'esei tene na Dios su pro, claim Dios su, Bo a bisa mi, Señor, bo ta ku mi tur dia te na fin di mundu. Claim su promesa, kana den fe, mi sa ku den e ola aki mi ta mas ku vensedor. Mi sa ku no importa kiko bin, mi ta mas ku vensedor. Pablo a bisa asina aki, Ken lo separa mi dje amor di Dios? Tribulashon, hamber, pès, persekushon, den tur e kosnan aki, den tur e kontratiemponan aki, loke hende a bisa, loke hende a pone pa mi, mi ta mas ku vensedor. Bisa bo mes awe mainta, den tur e kosnan aki. Bis'é duro awe mainta pa bo sa, den tur e kosnan aki, mi ta mas ku vensedor. Un aplauso pa bo mes awe mainta. Mi misa bo, ora e puitu na Dios bolto na neshi, nan kuminsá bula bin abou. E mama águila ta bisa, Riba alanan di águila m'a manda bo ariba. Mama águila ta pasa kuena riba su ala, manda nan alturanan mas haltu. Pasobra ku movimento nan por bole bin tiki mas abou, ma e mama ta drenta bo einan, manda bo mas ariba. Oh, tin bia lo bo bin abou un tiki, pero bai mas ariba. Oh, bo bin abou un tiki, pero mas ariba. Abou un tiki, mas ariba. I alkansá kosnan ku bo wowo no a mira, bo orea no a tende, loke Dios tin pa representá ku ta stima. Obviamente, don't give up. I final di kuenta, e hòmber ta kuminsá sink. El a pèrdè atenshon. I Pedro ta bisa, Señor, salba mi. Awe mainta, e Dios ku a yama bo. Te ora mes ku bo a pèrdè atenshon, sklama na dje. Tin una wemeinta bo a konfia Dios, pero bo a kuminsá slep ta kai. Bo a kita bo wowo for di Señor i bo ta hundiendo. Bo a pèrdè bo fe. Tin una wemeinta bo ta hundiendo. Bo ta kanando pa Hesus, pero kontratiempo, e bientonan si bo pèrdè bo konfiansa den Dios. Bo ta hundiendo. Bo a kuminsá peresé. Señor, komportá. Awe meinta, dale gritu, Pedro di, Señor, salba mi. Tende awe meinta bo ta riba e kaminda, pero bo a slep. Bo ta tin fe, pero bo fe a debilitá. Bo konfiansa bo ta tei, pero di repente bo a deskurashá. E notisianan, e bientunan a pone bo kita bo focus for di Jesus. Palabranan duro, hende deskurashá bo, bo no ta mir'é, e skuridat ta hasi bo no ta mira kos, bo a desesperá. Pero e meinta yama riba Señor. I Beibel ta bisa Señor ta rèk un man bis'é, Sak'é for dje awanan. I bis'é, Mi ta ku bo, mi no a primintí bo, mi ta hiba bo na otro banda. I Beibel ta bisa Señor ta rèk su man. E ta bisa, Señor, salba mi. Versíkulo 31, konkluyendo awe mainta. I mes ora Hesus a saka man i a gar'é. Awe mainta, ora bo ta hunde, tiene hundiendo awe mainta. Bo ta kanando, bo ta tin fe. Bo a tende e yamada di Hesus, bo a tende su stèm bisa bo bin. Pero bo a kai. Bo ta hundiendo awe mainta. Bo ta sirbiendo Señor, bo finansa ta hundiendo. Bo ta sirbiendo Señor, bo famia ta hundiendo. Bo ta sirbiendo Señor, pero emocionalmente bo ta hundiendo. Bo, bo, bo gana di hasi orashon ta hundiendo. Bo gana di tende su palabra ta hundiendo. Bo gana di bai su kas ta hundiendo. Awe mainta, Señor ke bisa bo, mi ta kla pa rèk un man i gara bo. Awe tur kos a drai rondó di e toke di Hesus. E ke bisa bo awe mainta, mi ta bai saka bo. Ke a pasa bo? E di ku Pedro, Dikon bo a duda? O abo di poko fe, pakiko bo a duda awe mainta? Rumannan, no laga e presensha di olanan hasi bo sinti ku Señor no t'ei. Laga mi bisa aki, no laga e presensha di bientunan sinti ku Señor ta ousente. No laga e, bo sa, e skuridat sinti ku Señor no ta ku mi. E di ku lo mi ta ku bo tur dia. Paki ba duda? Un tama bisa bo, ban n'e otro banda. Ora mi sa ban n'e otro banda, bo ta kere mi no tabata sa ku tin tormenta ta bin? I mi tabata sa ku den tur e kosnan aki bo ta mas ku vensedor? Paki ba duda awe mainta? Sigui n'e versíkulo, versíkulo 32. I ora nan a bai den e boto, bientu a stòp di supla. Awe meinta, kisa bo por a slep kai. Bin bèk na Señor. Bin bèk numa. E ta gara bo man hinka bo den e boto. I ora drenta e boto e biachi, bo tin nabegá den awanan trankil den e nòmber di Hesus. Awe ke bisa bo, mi ke drenta, mi ke hinka bo den e boto safe awo. Tin un etapa kaminda bo ta bo ta bo ta bo ta insigur, inkonfortabel. Pero awo e boto ta bai nabegá e rumbo ke mester bai. Pero promé ta bin tempu di inkonfortabilidat. Despues bo ta nabegá den pas, den viktoria pa e otro banda. No pèrdè bo fe awe meinta. Bo ta den sezon di tempu di olanan brabu, skuridat. Señor ke bisa bo awe meinta, ban n'e otro banda. No laga nada separá bo. Si ami ta pa bo, Ken por ta kontra bo? Mi ke fortifiká bo awe ku e palabranan dje apòstel Pablo den buki di Romano kapítulo ocho ku nan ta terminá awe mainta. Romano kapítulo ocho ta terminá ku e versíkulo pa fortifiká bo awe mainta. Romano ocho, 31 pa 39. Romano ocho, versíkulo 31 pa 39, Awe mi ke papia ku tur esnan pasando tempu difísil. Tur esnan den e tormenta, skucha e palabra di Señor awe mainta. Pone pa mi den background. Um, kiko nos lo bisa di e kosnan aki anto? Si Dios ta pa nos, ken por ta kontra nos? Mi ruman, si Dios ta pa bo, ken por ta kontra bo? Dios ta pa bo awe mainta. Te a bisa bo ban den otro banda. Dios ta na bo fabor awe mainta. Ken por ta kontra bo? Esun ku nos par ni su mes yu, ma a entreg'é pa nos tur, lo e lo duna nos tur tur kos tambe huntu kuné. Vers 33. Ken lo trese un akusashon kontra Dios su skohínan? Tin bia den den e den e fase di prueba aki, hende lo akusá bo, tira kos na bo kara. Den e tempu di skuridat, unda kristian bo di bo ta? E e, tantu mala suerte si no kristian bo ta. Tin mes stem di bisa bo mes, hende ta bisa bo asta, kristian bo ta, anto tantu maldat, tantu ku ta pasa bo asina. Bo mes tin kon robes ta hasi. Obviamente Señor ta bezig ku bo, el a bisa bo na otro banda. Bo mes tin kon, versikulo 33, 34. Ta ken ta esun ku ta kondená? Cristo ta esun ku a muri, sí, ken a wòrdu lantá for di e mortonan, ken ta na man drechi di Dios, ken a meta intersedé pa nos. Versíkulo 35, Ken lo separá nos dje amor di Dios? Awe meinta, lo bo laga e tormenta aki, e seisun di skuridat aki, separá bo di amor di Dios? Kòrda bon, Dios ta hasiendo su mehor trabou den skuridat. Ta den skuridat bo ta konosé Dios. Den skuridat bo wòrdu transformá. Bo ta konosé poder di Dios. Bo ta konosé ken Dios ta. Bo ten un eksperiensha personal ku Dios. Skuridat ta si bo resa mas, e no si bo buska Dios mas, i ta den skuridat Dios ta revelá lus. No tene miedu awemente di ken lo separá nos dje amor di Dios i di Kristu. Tribulashon. Angustia, ata e ta bientunan aki, tribulashon, persekushon di hende, hamber, sunú, peliger òf spada, vers 36. Manera ta para skirbí, Pa bo kousa nos a wòrdu matá henter dia, i nos a wòrdu konsiderá komo karnénan pa wòrdu matá, vers 37. Ma den tur e kosnan aki, Aleluya, we meinta. Den e tormenta aki, den e bientonan kontrario aki, den e skuridat aki, den ora di mas skur aki, we meinta, ruman, Señor ke bisa bo, bo ta mas ku vensedor. Pa vense kaba. Vensedor bo ta, we mainta. Hermano, vensedor bo ta. Denley, bo ta vensedor. Carla, den tur e kosnan aki, bo ta kaba vensedor. Rensley, bo ta mas ku vensedor. Bo ta mas ku vensedor. Vensedor bo ta awe Den tur e kos. Maritza, Maritza nan, boso ta mas ku vensedor awe meinta. Hermano, Concepcion, bo ta mas ku vensedor. Bo ta mas ku vensedor. Dometilia, den tur e kosnan aki, bo ta mas ku vensedor. No dor di bo mes, dor di esun ku a bisa bo, Ami a hasi bo vensedor. Aleluya. P'esei Pablo ta bisa e ora ei, Pasobra mi ta konvensí ku ni morto, ni bida, ni angelnan, ni prinsipado, ni kosnan presente, ni kosnan futuro, ni podernan, ni haltura, ni profundidat, ni ningun otro kos kreá lo por separá nos dje amor di Dios ku ta den Kristu Hesus nos Señor. Ku nos Dios tene bo awe meinta. Ta mi orashon ku Señor tene bo awe meinta. Ku e Dios ku invitá bo ban n'e otro banda, tene bo fe, tene bo konfiansa den dje. E skuridat ta pa Dios revelá ki klase di Dios e ta. Ma den tur e kosnan aki, bo ta mas ku vensedor. Sali mene e konvikshon ku bo ta vensedor. Tin ku ta bisa, mi ku bo lanta parka ante awe meinta, no no preokupá bo. Busk'é pa mi, bo tira pantaya. Pidi ruman Rutsel awe-mente pa terminá ku un orashon importante pa hende sa bo ta mas ku vensedor. No preokupá bo, pasobra bo bida den su man. No, no preokupá bo. Ruman Rutsel a di, No, no preokupá bo. Awe-mente lanta para kant'é. Bisa, Señor, no preokupá bo, pasobra bo bida ta den su man. Si bo bida den su man, bo ta mas ku vensedor. Alsa bo man i deklará. Nos ta mas ku vensedor. Todo vez un bia mas. Y ora prueba mi canté un bia mas. Y ora prueba bin. Pone último estrofa pa mi. Y casi bon soportar. Amigo y ser no abandonado. Cristo tin botem. su man nos bida ta. Nos ta mas ku vensedor. Kada un di nos ta mas ku vensedor den Kristu Hesus. Sabe mi ei ta laga nos yama Dios danki. Tata nos ta gradisi pa be mehinta. Danki pa bo palabra Señor. Danki Señor ku awe mehinta aba fortalese nos un bia mas. Danki Tata Santu ku abo ta bisa nos ku den abo nos ta mas ku vensedor. Ku Señor Dios aba vense tur kos kaba pa nos. I awe mehinta nos ta keda wak na abo Señor. Nos ta keda ku nos bista fihá riba abo for di unda nos yudansa ta bin. Tata Santu nos ta gradisí bo awe mehinta i nos ta pidi bo Señor pa bo kompañá kada un presente, kada un di nos, kada un ku ta sintonisá via e plataformanan sosial, via radio Señor. Ku abo Señor por duna nan e konvikshon tambe ku abo ta bai dilanti, ku kada un di nos ta mas ku vensedor, ku Señor Dios den e siman aki tambe abo lo kompañá nos, abo lo mustra nos Señor ku nos kai, a manera e águila ta bai bou di nos Señor, abo hiba nos na halturanan mas haltu ku nos por pensa òf imaginá Señor. O Señor Dios awe meinta nos ta adorá Bo, nos ta glorifiká Bo i nos ta gradisí Bo pa Bo presensia meimei di nos. Danki Señor Dios pa bo palabra un bia mas y danki Tata Santo pa loke cu bo ta bay haci pa cada un di nos durante e siman aki. Nos ta yama bo danki Señor. Gloria na bo santo nomber awe meinta. Amen. Ku Dios bendishoná bo inmensamente. Duna bo e mentalidad di águila ku bo ta mas ku vensedor. Ora e nèshi wòrdu bruá, ta pa bo bula bai ariba. Bo ta invitá pa join nos djarason anochi. Nos tin Bijbel study tur ku por ta welcome. Djasabra mainta, djadumingu, ku e bendishon di Dios keda ku boso. Esnan ku ta mira atraves di páginanan soshal, kompartí e mensahe aki pa fortifiká Dios su pueblo i trese mas hende pa wòrdu bendishoná ku e presensia di Señor. Kant'é awe mainta, si nos a dispidí, bo ta mas ku vensedor. No, no preocupa. Alsa bo man.